Buna enchera eyemo y'okoreta obosiani egati y'abana boda boda abwo bagokora obonchoreri bwabo ime y'omochie o Keroka, igo bono oboteneneri bw'eriaburi ria Boda Boda Riders Owners Association batore egeikaro ekio giokobareta amo abagendi ba boda boda korwa ase ekaunti ya Kisii amo neria ya Nyamira. Bakoragwa nomonyakerogo obo Bernard Orindo igo baganirie abana boda boda gotwara obomo na kobagani gokora omokia ase esecta erio kwegendereria. Boigo nigo biatanana korwa ase chiburaburu echio chiarorekana ime y'omochie o Keroka chingaki chi'okoretwa gw'epasi y'etimu ya Shabana. Borikito Polycarp Okara noroboturwa ase enchera y'oboikeranu. Banabodaboda abaiganseria eriabu riria rimanyekanete buna Masaba North Bodaboda Riders and Owners Association nigo bacha amo bare nekerenga giokobareta banabodaboda amo na nene abwo bagokora obonchoreri bwabo ime y'omochie oyo iga o Keroka korwa ase ekaunti ya Kisii amo n'ekaunti eria ya Nyamira. Twakora omokutano, twa-agree unanimously ng'a naki we want Keroka totware unity ase abana boda boda. Ntotageti gotwara wrangles between Ichuni ward, Rigoma ward, ebinto buna ebio. Nekerengo ekenene nokoreta obomo na omorembe ase etaoni yaito, intwe ntokabwati banto tokari koboria kura chinde, ntokabwati mirenge ende. So intwe ntokabwati gento Ichuni ward, Rigoma ward, igo tore buna members ba township. So egento ekenene na omorembe, egere abana boda boda baito bagenderere gochia motwe. Koreng'ana amo nomonyakerogo bw'eriaburi eri riabo ase rieta Bernard Orindo, nigo atebire ng'a eye nere enchera yoka baranyare koba bagotinyia oborendi naboigo na koreta obosiani ase esecta eyega ya boda boda. Ase engencho y'okong'usanana konya kwarabeire etaoni eye ase amatuko amange, bono totari tokong'usera amo, Omanyete chinsa nchire omonto okonyora are omosaria okong'ainire ng'a akare omorengo oyo na oyonde akare omorengo oyo. Oyio ogera insecurity yaba ase etown. Ekero twatebanete tokoba ase oboamo, igo it means ng'a naki bono omonto oyo ogochia kong'usera kando atebe ng'a akare eparty gete eng'ao, eyio ekogera yareta obosari. Igo twatebire ng'a ase oboamo tokong'usera ase okoba amo twensi. Goetera ase egeikaro eke iga ase abanabodaboda basemerirwe gosonania ase chiwelfare echio chirabakonye kwegendereria ase obogima bwabo. Nare ngoakera abana boda boda bane ba Masabanoti mbuya mono ase association eri twachaka, tong'usere amo, tokonyane buna abana boda boda. Whereby toenderete ko register members, totagete toche tokonyane gochia bosia buna etimu ya boda boda. Ewelfare ere part of e association, togokonyana ekero oyomo oito anyorire omochando, nabo togosoyia okoboko twakonyana. Igo agenderere koba gakobasemia abana boda boda koeneki kobwatia amachiko, erio ogwetanga amo nemebasokano ye chibara naboigo na gwetanga korwa ase amabe. Abagendi baito be chipigipigi bonsi pi ase ekaunti yaito ya Nyamira inare gwancha ase amasikani amanene banche kobwatia amachiko aria are ororo. At least nario oranyore ng'a egekogera bodaboda ne ebiasara na otabwateti amachiko ase ebiasara onkagerete ng'a nabo oranyore ng'a nonya na abanto bao nyomba mbakoragera. Omoerio oye koreng'ana amo nomonyakerogo omokonyi anene ase orobego oroiga rw'etownship ya Keroka ase erieta Obadia Mirieri, nigo abekire ekerario buna Chiburaburu echi chiabachikwanekigwa ime y'omochie o Keroka na nene chingaki ebasi ye etimu ya Shabana yare koretwa ime y'orogongo rwa Gusii. Tichiarenge na bwamate bonde bwensi amo nabana bodaboda nane korwa ase omochie oyio iga. Gento koreng'ana nere atebire, barabwo buna esekta ya bodaboda nigo banchete obosiani. Esegi eyio nigo twachire kobwatia twanyorire, nigo abanto baria barenge isiko baange goteba Savana neyemo, baria baange goeta bagora abagoteba one term. Ekero twabwate buya twanyora abanto baye ngotera na koreta esegi mbaria babwate batabwati chistage ime ya keroka, bagocha batenena ande onsi. Igo tore gosaba okwabera ase aria abete keroka, intwe ntori maega y'amabe, etore maega y'amaya. Gwakera tore egavana yaito mbuya mono ase ebinto atokoreire, naende mbuya mono ase amagenderero atoire gocha ase eward yaito ya Ichuni. Eyio nkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Getembe Korwa iga ase omochie o Keroka oyore bw'agatagati bw'ecounty ya Kisii amo n'ecounty eria ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp. Okara.